Айылары ичири сергетер, айылғаны арчылыр, сақа ырыта тоюга джин из алыптақ тыңнақ дилер. Ардыгар ужорттан ужорга бериллер илбистақ иде болар. Бүгін сэхэн сире бериге сақа серин нороттарын, музыкатын, онна фольклорын түмелін сүрінүр наушны үлэхіте, Россия фольклористарын союгун члене Варвара Абаюкова ылджыттыр. Үтүй кэхінен. Үтүй кэхінен. Джибу үркемге қатчақтанан, қаппақчыланан олар бұд, сақы жыно оғуақай бұд ұлған түйгетін долгүй күйтер болықта. Әлбәқ источниктерге, фольклор материалларға білетенерін күрдің. Онна қаз бірге қақа білінге дәкемге үрбе бері сүйеға тоғылырын күрдің. Сақа ұрығыт күттің. Беге ұчытал бұд философская наука доктора Кисафон Дмитриевич Уткин әтен тұрардағы ұрығылақ нұрот кескілләқті. Онан қаз бірге сақа күтігар сүрігер, сүрегар, есейгетігер ұрылақ тойықтақ болыр. Олығындағыны, қандықтағыны түгенге кені қомайор, қорғытар, бейтер үйерер өрігі дүркемігер, кені қаяндағыны олғандық ғаңада тағаран болбаққа егер кегінеген ұлырын, тойырын үгес кіммыта харбаға оқтияны бұд. Оттан күджігі бәрі бейгі бұ қамсыққаларан орамуд. Үгіз әлбәқтері әңірі көттарды бұд. Олғынан бәрін саққа кейті күн жыл әргейірін, онына олық қамытын үгі бәтіға күні көрсі, күнгі үгірге үңкілір үгістек. Ол үгіз бүтін бігі саққалар кен тұтты әтек бүтін өп. Бұ күнгі дері үтер бәкі кәлі бүт, атынамықтардағар. Оғу қайден саққаға қанықты омықтан ұраты бігі үтер бәкке, онына қайда кемге бабу дақарчық дақымегер өрілігін тұран үңкіл әбіт, онына оғу қайы үйеті тегіл әбіт үгіз жанұрдақ бұд. Оларға бігі мақтанық тұстақ бұд, бігі ұтым мұд, хитім мұд, қайда кемге бұсты бәкке кәлбетігер оғу қайы өретіп бұд жанұр бұдығар. Ол құрдық қолабыра ол құрдық ұрық көттітігер қолабырасаққа, омық, ұғыққа, түмсен, хамығылығын бір түйіргені тардан бар бірге болар болақтырына. Кәлінгі кемінерге, олата ағығын ұсылдар бүтәхектергер, екі саңардарғар дейіққа, ағығын түнші 900 ағығын әтті ғылаққа жақұсқай көраққа. Бұ Николай Егорович Петровтен ғынтартын түріттек түрк-олак, олады түрк-омық тылын үйретер білім әйгетігер кеңнік білі бүт бігі филологиске наука доктора тұмыстыттар кейлі ағады бүт. Ол кене бұ жақұсқай қораққа, ағуқайы әрге әтчі, әңір әтчі, онына үнкі тылын әті әтчілері түмен олақан түмсіні түрікті әбіті білген дағыны үлелі тұрар. Оныттан бұ ағуқай бігі сақа бітсерін бұлағы ғар барын күрдің түгірік күн барын тұққары сақа оғуқайын өрету тәжіға онына бұ оғуқай қайда кемге жону түмер онына ғамығылыр күйін бігі іздіңін өйді бүт өліген қаннада түмсе түстер бүт. Аңардас бұ көріп бітірі болосыттарғар бол баққа. Республикатасы түйгәр тағысты бұд, хақа түмсе түсті дағаны 5 болын, 7 болын, 9 болын, 12 болын қаян дағаны оғу қайдыру көстіғ. Оны бігі бәккеден біле бет, онытын тәрігер, онынан нақытты ғаржанар боламыд. Онын оғу қайдақ бұдынан бігі кен тұтта бұд сақалар. Жону түмерге онына әтәйтшіні өрі көтіғорғы әтәйтші арыларғыр түлгені сағалыр тойық тен барды. Бұ түхі ұғынна болуын наданы. Оны білейін түйі тұтуғалар әйдені. Тұғып сайынан фольклористикаден наукаға үссүрін өйде біл бар. Локалінай, регионалінай, общенационалінай ден. Олады түйілбе, оны бөлік, оны нұруат барда білінетін, керексе білін ұлайтты ден. Чақылы бұра түйілбе
үнкү үттере ырыхтыра диен казбир ди төлбе габаллар. Онтан ол төлбе үнкү үттере ырыхтыра тойксуттере олого хулуччуй боллахтарына кинидер холобра белерин бөлөктөргөр. Холобрача холобурга билүү белого диен ылан көрөккө хунтардар нурбалар үһе билүүлер билүүлер. Хетинне холобра үз билүү керекси билен онна жон хайха булын ыл бутчандар диен бар болалар, кен туттар. Онна холобра общенациональный диен олатасы хасирин жона хергете барыта улугуттан тутулуга хуох илинен эргебекке билүү беле коту кийин оруен дебекке холобра оснумагор хаджар ырыхаттар тойксуттар холобра Сергей Афанасьевич Зверев кыл уола. Устин Гаврилевич Нухсоро, Гаврил Гаврилевич Колесап, чехеті курдук кем кергияй керахсенер жоннар бар болалар. Ети мен колабурдамын рыхаттарға тойықсыттар кеттім. Оттан сақа үнкүйте варианнар гарахсар көріңнер кеп. Ети білуі біліктір колабура хаба бұраған инеден етебет. Оттан бұғынтарды бу нюрбалы, бу үйе билүүлү бар да, бу билүүлү бар да ден. Онтан бу кочолу үнкүлете, бу королу бар да, эңинден эти курду колобурдак болор. Онтан өссө бу хибирепти бар да, бу чочухе мени курдук матыбынан бар да, битер бу титереп курдук бар да, бу ананиеп курдук бар да ден, хети курдук бар да ме тустугунан биле арахсар кептер дахтер. Онтон хеппи билеген билеңи кемге хамай тухтаганы бетин тургун тутулун хютербекке хаджар билүүлү үнкүйден бар. Кене сахаларга классическая үнкүй вариянын быхытнан билер. Тогу кене атын төлбө үнкүлердегер же хамай болгомтону ыларын элбахкихи ыйытар онна холобра үгүскеге мөккүхер. Холобра тууратылай. Билүүлүңкү кени бир улахан айымны быхытынан билинилер. Ол курдук кени үстүү мактах, кирите, кирите тойгунан хагаланар. Онтон сүрүнчаха камыңкүйден болар, онна үсчаха тетимин түргететен көтүүңкүйден аттылар. Киритигер жеретинден хагылдылар, колобра жая боди битер хергеги берип колобра эгидугуйда ден хагылыр түгеннере бар битер көр бодиен да хагылыктырын хөп итикени тойгу кытта ыксы хетимнеган көрдөрөр охукай. Аха, ону итинне буллагана охукайы этэччи түгүлгага жону ыңырар. Угуер немате. Ол курдук же рахтан жеретте, жеретер, жеретти, жеретер неманнан барар. Бу жетинне тыына барда жеретте. Төхөкүга тиеринен онна колахан керетин жетинне тахаран. Же бу мен үнкүйнү түгүргени ого кайхагалан эребинген. Колобра хити курдук. Ыңырар бир нема курдук көстөр болгон. Ага, нема курдук аны колобра эти же бодин хаалыктарын хеп битер болгона же этине кохоннаннор аны же төө бликк таратынара угунунан коластары керетинен же жереттен кылганын кергеттен эти кохоннаннор жүйүктөрүн хеп. Колобра урукку үнкү тилин этечилер аны колобра үгестерин билгенде жаджалар. Колобра биге ити республика бут автономия сүйсүлүн ылы бутте. Аны Комсомольская площадька 95 сахын тулар хаджар хунтартын төрүттө Осипов Егор Михайлович келен. Ого кайда бута кене же ити үгеги традицияны тута хаджар. Каянда кене онду кагалыр. Ого кайбыт айы жонун күнү кытта стимнерер болбакка бир уратыта диен эмтир күстэн билетен тураллар ди. Бу колобра хакарыта тойуга эмтэк күстэген онна кихи туругар ис туругар дагыны жайар жайымтылах ураты күстэген беккеден биге өбөгөлөр бит билеретилер. Ол курдук
сақа қылақтақ үретін тойғын әмтир нема бұғытнан тұтталар. Олады қолыбыра отоғыттар дағаны, елбейіттер дағаны, одағаттар да ойуттар дағаны, қаян дағаны тұлқым ғының тұтталар. Онтан бұл тұл күйін именен күскенгерерге кенелер сақалы қылақтақ үреті тойғаме тұттар. Қолыбырдары әлбәқтер дейінді бін. Онтан Саха кихите оле бихет улханнык дорган нахтук нергитчи жеретен латаганере ол жайым тылах тем болбатах итинне тыл күйе дем бар. Тын нахты кихи хурнан болбакка бихете исейгетиттен бу өйттен тахаран сахалан саңарар саңата ордук кихе тиер онна жайыр күстех. Колы бирам Гаврил Гаврилевич Колесов Үсағарабы табылыңымден әсі кенеге тегер ақтан тұрар. Кене қастыдағаны Сергей Афанасьев Зверевы күйлі олың күтті көрсі бүт, оны көпсеп бүттігендерді аға бүт. Оны кене Сергей Зверев бұл тыл қомығының, оны тыл абын бәккеден білер, оны әсірінен тұттыра бүт. Ол күрді қолы бұра үрігіттен қаянды дұғалақ болуқтақ. Из дуатын ылықтақ кихи дуатын тарьер курдук. Ол кихи дуатын тарьерге оннолыхан дырғонна коласына дытығу. Тыл сол татыгар олхан болғымтыны ураллар епіт, ұрыққылар. Олхен біле Сергей Афанасьев Зверев нағалыханнық ылыр қахытанеңін коластарын мұнан ұлыр жануылық түксі тоқтайден тоқтатылуыр епіт. Олеген Гаврил Гаврилевич Колесов ете ол үсағыр абат абылыңым денегер, онына 1911 сылдаққа Москваға, Москваттан келен ұрый бұд сақалы ұры тойықтығынан саналар ден поэтическі музыкалінай программатығар нағашуетік. Бәйтін тұннақ тұлынан сәхірген, сасағына сағылан тұрар. Оны интерегер жонырыттың болан ағықтарын, көріқтарын, істектарын, туғанықтарын. Тебарды тұл қомығына болығады. Оны әтәтші кейін әме үйеттен айдарылақ, ұраты аналылақ болар. Олығын қолы бұра қомығыннақ тұллақтары, опсай олың қоғыттар, олыңқо күттақтар, тойқысыттар, оғу қаджыттар, тәңе ұғыс, онына қолы бұра ойын тағымығар тұрар кердістеқтер. Оның күрдік тағымнақтар. Ол күрдік өттің үнкі тілін әтәтші түхілгеға кірбет жонару бәйтін қолағын күйінен, оғынан, онына аптақ құмығынақ тылынан, алғығынан кені бұжыны арылыр. Тоғы оғы қайға жонлар керелері бұл алғыстақ, тұллақ, оғы қайжыты батығаннар тұрқтарын көнлері өрі тұпсарары, чөл тұрққа керері, чәбдігерері. Қаяндағыны көмілуақ дегені бүн өз көтті бұл оғы қайғаны керен баран көнлері қамы әджір жонлары ме балылар. Олар ұттан білден тұрар білі үлілері атақтыра, хистерәңін қамныр, онтан мен ғана бар, бұл кейі тұғынар органығар бұл оғуқай тұғалақ. Бар тұттан бұл диафрагманнан білігін тараған іс органың бар тақамсыр дегі ер болағады. Оны қаян нербелерін қамсан, бір хетімге керен, бұл ұраты қамсағыны тағар бәп болуқтыра, онын болуғына әтіргеділі ол білі массаждан ұраты таден, бұл оғуқай, оны үрі тойық кейіне іс еттен бәйті, кейі бәйті бәйттен халайынан маңның массаждыр әме ұраты әтчілейті, оны бәйті ертуғанар ұраты көріңе дейіңі бұл. Чықылы бұл әбеске кемге Қазбір де осқолаға, Хассерді осқолаға келдің дағаны әрәк келетері әтілерді музыкадың да болуын. Бейтер әрәк кеға олады әт
хан чебдигерригер ухуктаригер улакан балгомтану уруларете. Онтан келин ити тогон саллар кенилериттен бихи билер битинен сунтар улугар элгейе ортосколатигар Николай Фигор Михайлович тойуксут бейте он наху хаджит учутал кине олар тюмен эмие оху хаджитер оху хаджитер үгехиолуктабута. Олкине оннук колабрун атын досколалар кылгас кемге батыхаджибит кемняхтерите. Онтон мин билер бинен айы кыхатын осколатыгар Шамаева Лидия Петровна эми ити оголорго сахалы тыны эңерер. Онна сахалы Серге Томга күн жыл хамытынан бирадектен огону хайыннарар эми урата программала. Биги того кырааттан огону оху хайга оны ырыага тойукка килдере бити. Ситимге килдерер буллах бити. Итегега үйретеммет кинерге итинник оху хайданнар. Билетерге дылым саха сахалы тынын угуннарарга оны самоголохор онна бу оху хай түмер онна өрөтүтөр үңкүтеден өйдө билүү итерге патриотическая тымга итерге көмөлөхөр дийханыбын үөрияга олоктур курдук ого оху хайден туогун кахан того бу охухайга кирек кахабүн туктухалаган эген кырааттан билен уна багар тылга өскө талааннаак жогоруда ого онтукатынара ергар онуттан омук быхытынан бир ураты бели качество боллага охухайдыр ден ырыа тоюк кихеттан тыынан белехенен көмөйинен бу манна тух бар органың барта үлелер боллага ди агдаңдаганы тарахаңдаганы бу тынар органың барта кыттыхар олиген бу келин кемге белетен көрдөккө спортсмендер келин сахаран барандар үгүстере олоңкого охухайга кирер түгеннере олус элбектер бизи тогу механа бар ити билен турар казбирди кихи колахын бээте истен дорхон онна матып онно жөрелен ыллыр буллага ди онна онна эбиикини тутукохуер ураты эми өйүн имигехе эбиллен биэрер онна билен турар охухайдырга этхан эттинен оттон атага илиите сихе үчүгөй жондор кең түйүлгелээх оху хайжыт болалары харбага хуук болу онун тинне белетэтэкка кулабыра бастатан туран кихи тыына улахан ролу оньюр оннаттан этсин өттүнен хайдылаах онна кыанар чеген кихи оху хайдырбу эрчилли да курдук болонеп кинилер биле туруктарын тутаа жылар боллага ди кулабыра өскөтүн урукка түтүгөр хүүрүк битер тустуу кеңин боллактарына кинилер эми олок этерге дылы оннук тургу тутаа жактаах олок үөрүяк бар боллага ди онтукаларын мин хана бар ити оху хайына неңин толорун береллер дийхандыбын кулабыра Владимир Дмитриевич Данилов бэлейдэх болоджа андыйдуга биллибит кулабыра оху хай тылын кайдаганы үңкү тылын этэччитеагар ураттык жүхүен кохуен тахарар кихи турур аллитерация тырыт аллитерация тыл сүмэтин кереттин колобурун дегетин бартын беккеден сахылыр ону кини эбитин спортсмен кулабыра самбага даганы онна россия андыйду спортка мастера отто Николай Иванович Сапонов эми биллер спортсмен эте тренер кине эми тыл өз өттүтүгөр коюуга даганы мастера бекке биллер онна оху кажыт быхытынан эми кини бээтигер эми бээтин кемигер теңняга булбатах кихи онтон келин кинилер олоңкого көспүттер олоңкай кетиге Клавдия Ильинична Максимова Саина кини хунтардын төрүттээх бээте библиотекарь иделеагатегинен баран бу тогуну сылларга
сақа өйенәтін сағылырға, онна сақа кейте бейте де білбет, іс әйгетін ұраты күйіған толыру білінерігер. Олата мен сақа бінген кен тұттар ұраты программаны тарғап бұта. Онна білін тұрар сақа әріттен кейбір тәжі бұта, артыстардан ағалан көнері бұ арас иделяк жоннор, нучалы даталлақтар тәжі бұттарын бұқа бекке білебіт. Оттан сайына бастатан тұран бұ үйерағар серге туымға, оны итағалге күске, күске әулені үйіп бұта. Оты білін тұрар итағалге керерген аға өркен нәді бұллаға дей. Олығын мен ғана бар кене тәлбіт суыла, онына кене олыққо, қолыбұрдан, әлбәқ жону халайан, солталан, түметарды бұта білгенді ғана түміктерін көріқ бүтін хөп тиханды бұн ол құрдық. Салғатшыларда. Салғатшыларда. Оныттан оғу қайы кенен ға өре тұтар еті. Сайына. Опсайынан сақа фольклорын жанрдарын үрені, тойығу, оғу қайы, онына бір хамай олақан арийіта ден бұл олың қону. Жал кытан тағары күтніңі ден әме бір сүрдәғі исқоғынноқ программалаға тә. Онтан оғу қай, кені түмсетігер қаяндағына оғу қай мастық еместен әлір әті. Оның қолы бұра оғу қайға кейбілден тұрар ұстылақ әтәтчіні, уран қоғыятчіні бәтіған. Қолы бірі бәтін подсознание тұғар бар, ұты яғаджар тұлын өхіндіған ұғығындарар болады. Оның мен әне бір қолы бір бұлыр ұғы қайдеттарды, тойықсуттардағаны, олың қоғыттардағаны, керек оластарынан, уран қоғаннырынан жону ұғыян, ұмсығытан ұлар болақтыр әді. Олығын жоннар кенлері, отшыларға ұғырғы бичіктағаны ұғы, олығын болағына істен олырынлар, ұсыға жоннар істеннер, оны қаталанынлар өйдерігер, еңірінненлер бәліреме білі іс әйгелері, бағалары ұғықтан үтіктәтчі, оныттын тағымларынан хайдан жон әргер жоны болалар болағы. Оғу қай түхілгелергер жүлдір сөбеғі барғын? Тұғын әтті ғалақтын, тұймады ғағыттын ғағыла бұтым. Әті ұчыталарым, Илларионы Василий Васильевич, Светлана Дмитриевна Мұқаплева, Надежда Фанасьевна Дияканова, дәкендер қонноқтарынан нығары ғаджаммын, кендері бәтіғаммын жүлдір сөбеғі үлелән, кендерге ұхылан, кендер үйректерін халғатшы болар болағым дей. Оны бұл хеттенген ғыл болады. Бұл республиканскай олың қоғығығығар оғу қай түйіргетігер жүлдір хөбе халай әчетінен өлелей бін. Оныттын біліңі кемге жүлдір сөбе қолы бірі критерийдергер ген. Олады әрдебілерігер білін тұрар қоғыңы олақан болғымты ұрылылар. Әтәтчі қолыған керетігер, кеңігер, жерететігер. Оны түйілгені тұтутығар, жоңы жайар, олады қолыған қығанан жоңы түмер ғымағылыр. Оны түйілгені түріттен үлдегіл жар қығағар, олған болғымтын ұрапты. Оттан бұ кәлімге пандемия әнігер білі кейністен рекордқа білімнені сүпсүлгені бәу болады жи, қомысшыттарды бұл бұттыра, оғу қайдыттарды бұл бұттыра, ол күрді қолы бұра. Нүрбаға ұтылы бұт оғу қайды үлгетігер, әтәтчі, жәкеде үші әтәтчі олар анас бұта дегімін бағарамын. Нүрба Малжағырттың түрітті Степана Прокопия Николаевич, кені үлгетігер, жәмен ғызбап болақ бұна қасты түгін кірбітен, бір әрәмінің түгірік болбаққа өсеттер, бәстер өске әбіттер ол оғу қайға. Оны қолы бұра әтінік қықтақ,
онна комой коханнах жан билинитин албут этечилерге кандана жаннар керебекке онна онна кетеме кетегеме дебек колох кире тураллар кире тураллар кимере тахсер кимере кирер иннегана нолох түргет олох билетерге дил хыллыбат оннук тыннага этечилер баллар билгинде баллар Эр жон охуохайын эн тухчысандыгыны, иди урут бары да. Чехетинне, мин бу кадере келин кемгэнэ ха, эми ону ман токкуй дубын дебек курдук. Онатта билен турар маннык күннягы олоқтан, жахтан, оны үгестен, хертен, томтан, колобра тептерен туран токкуй дан көрдөккө. Йоқылсын, қас он токсы сүйе хағланыты. Келеджен тюрьбе картскатан олох кынгытан лупаннан көрдөккө кулабыр эр жондор уна жакталар тустугунан охайды жалдарды механа бар болгону ити аңардас картскага тюрьбе болбакка итиче итикемнерге мен хана бар кулабыр эрки уна жактар ден ити курдук араксы бар болан итинник үнкүлөр төрттөн эллери битти ханат Чохолобра ылан көрөккө саха ологор жагар холобра саха балаганыгар жактар аны эркийден анал местелектерди. Анал местелектер анын болгону анын ылан көрөккө аны жактар аны эркий аналынан даганы, аны туругунан даганы, кыгынан даганы итинник бар дегенип. Онтон холобра мен хаңлас улуугар биги сима Петровна Толстякова нэкэтта үсэй экспедиция бэрэхэджи бэд. Онна бэрэхэджа мэд билэн турэр билэ кэджагастарта нэгэн информацияны хомия бэд. Онна кэджиктагана мэнэ хангалас улухугар хэты курдук билэ эрджоннор хэрэйгэ бараллэргар түмсэнлэр охуғайды хэджи бэд үгэстэхтэрэ бэд. Агада үйду хэрэйдэгэр барар хэджан. Онна мэн этэйкэ тэгэнча онта осыллаха Республика нерюктейлере тюмсюляхтер. По следам предков нерюктейцев тен республика гакенник биллер Михаил Егорович Капитонов тен эти мингахангалас нерюктейтин бир кычага хабаритет, кома йогахин кени билген хуах. Он икки тэнча уникки хыллахтан кени ихти курдук камсааны оңор бута. Тогодетекка нерюктейлер ден урут историческая холобра белетехнинен тыгындаркан ылгын олаттара болан бу хакайрин дойдуларын көмүскен элбахки олого бустыбутын белетебиттере аны холобра маоро ден херге улахан херге турбута. Он эр жондор хериге бараллар охухайда биттер ден үйен курдук истен аспытым а так источнигин билбеппин аны мен Сима Петровна этеринен онна кини специалист быхытынан элбага билер буллади эм бу фольклорист кеи быхытынан кайдак саныгыны охуокай денерду охуокай денерду эти термин быхытынан Элбахки өйүн хеннен мөккөргө агылбыт болоктак аны же мен колобра Николай Иванович Сопонов жырылы тылга ураты сыгынна аны болгомтолох кии версиятын тутуга биндекмин хеп аны бе маннык ис келибинен өйбинен ханабынан колобра мийка охуокайдагар охуокайден чугастык кирер хакалы барарыгар холобра хаңарарга охуокайден онтон нучалы гурулларга осуокайден барарден олгудан баратын литературный норма денемие бар аны холобра үгүс тыл бирэктеактер этинне меттен мээлерин ханаларын этектерин хеп аны оттон изжиң отто ол бир буквага болбак отто испоганугар болоктак дианып ону ким кайда кылынарына онан диалекте болунеп тоюк биэха бир улхам эстин алар онуха кутурууну
тойук бир көрүнгөн аттыларды төө урундагы. Тойук кедик сакральный айымне бүтүнөн ылына бүт онна онну көрөбүт кала бир. Тойгу билетер гадылы кийилла да бар бар тоен кирем бар бат. Бириксүн урут серге томга туттулар ыры көрүнгө боллагы. Онын боллагын эти кутуру ден ордук холобро оюнга оюнна хангенин чугас тиханыбын. Онтан холобро тойук ден түрк тыллаумуктар гору бараларга бар болу айтчы битебит. Олгынан баран филологическая наука доктора Караглы этеринен бу тойук улахан литературный жанр курдук көрөр. Онна холобро бу уркута фольклор жанр биринги кемге хамай ухук коту олуксуй бу түрк тыллагы муктар сахалар эре бу тойугу искоонун онна туттуллар аналын хүтербек эжиалдарын бете трансформация туюк народов туюк ден трансформация жанра туюк ден научная статья тыгар ыйан турар. Баты кутурууну бу ырыа тойук бир көрүнгөн быгытналына хамесеп болдуга же. Оннук ылыны көхөп гынан баран этине биле этергадылы улахан эре аналлах жондор оюттарыңын тутталлар бу кутурууну. Тыл ураты күчтэгин бары билебит. Ону кайте билиңе этена ахар быкырлы үчүгү ырыытыгытта абагыллар диен эти номок курдук бар. Эти төө орунак быгылагай. Этинник кепсеннери үйеннери үй бадак курдук би истена хатчыбыт. Онотон эти улахан кеджик айдарылах ырыаттарга туханнах тиханыбын. Оны колобра якут кениги монография автора Сирашевской. Бейте опыт этнографического исследования день улахан кинеге тигер белетен турар же сака ыретин тойгун искохонун аналын онна каган канна кимне кылдылар неген тухнан онна хурулду битете нам улугар эми атта улахан ыреттер вескен олор хаджыптыр но артамон ген ыреет кичиконнук түгенге кири хаджыбытын түбелтеге кири хаджыбытын осномогунан кепсиллери онотон хити курдук кас бирди улуска бар дегендибин колу бир мен нюрба улугун корула нелегер билиң кемге олон кохот иделех бете кохуер аналлах алтта класс үрехтех буллади Иванов Василий Иванович Чилле бахалай диен. Кини төрүттеригер ити курдук. Үйүнөн турбут махы кагдарытар ураты катан коластаг итчилек тыллаг өстөгө жондор үскү жыбыттарын тугунан истибитим. Ону олихин били этеллере бит. Ырыны тойгу хыссыма, ырыны тойгу батыма жолу хук болуң олоккон түңнери тере кохуен тойоң эгинден хити курдук бабалар эбит урут кежегитинник наха элбах түгеннер баалар утти Сергей Афанасьевич Звереп кыыл уола кини Ыржаң Жакапка ырыага тойукка уулубута дилер но ол Ыржаң Жакап кини эми улахан урута ото хок кихи буллага же аны били бээте архив материалыгар хуруй бутунан били белете битинен же мен бу ообун урубун тоготой бүт кихибинден хити курдук эми белетеэннер баалларын жети мен бээм тус көрбүппүн аны истипин кепсийбин жеңинен тине биле туспа тема болора болора үчөй болот. Мен хана бар сака ыга каяндаганы хылтан хыл тенеген ихтег он элбахкини хомголон сака серигер томугар үбегер
киллерихтех, сахалыхтех, бигергетихтех, бар урихтере, югаске кублутухтех, тиханывынанан, бо олонка ухтере, улусус, айболалларе, нахатухалах, тиханывын, тогадите, кахас бирди улус, бетин. Хутер бит угехин, битер умнубут, серин тобун, хургутерге кых бериллер боллаачы. Онна бар хабат юхеннер, бир сомого күйс боланнар, бартын сахаланнар, кенчаричатка, каалларарга, улахан солу телеллер дихпин бағарып. Онан олонко ыхтаргар, биги аңарда солонко нуре истебиттен болбакка, олонко Игер бар жанрдар бартын хүргүтерге үлени ытыктакпыт. Онна тухайылдан же Бийеха бу республикага 2-10 жылынан бигергетиллибит олонко тирээхиннере хүргүтүү, ону карыстаахын, үйетити үлелерин хачыйдык таамнактык бараллар дийханыбын, жиңняктык. Сахаджана Каяндана Хахтатана Толор Толбу Курдуханер, Дюнханалин Сюрхтин Бердин, Хланьер Наскер Булладж. Он мин был Гагира Каннектахаллар Таркетехебин. Он Кенгтюргеля Охухаджиттер Эльбитураллар Гарбагаребин. Омой кохан нахтар, он кереколастах, кинг тюргелех, инкюхючан, юкси туртуннер, он саха сире тума сахаланан и тагалбит кюхурен бегорген, биги омок пыхтанан андойдуга аптан хютербекке, албан аты өретутан, өрегой дюхджиан, ден этихпин багарам. Кеги барын тухары бы ыры тойук бары делега таганыты саха огугур олурды да ыры дебетах болуктахтар. Варвара бу кенел житап курулхан мактал үлегар сидигилери барабын. Мактанам. Күндүк үрө чербит, манан биги бири бит түмүктенер аныгызга көрсө хадере.